Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 30 tarík Septembor 2024, cómbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhi, Arkanor Butirong cóoror Rohingyar zimmadaroré Mog bagiye dóri loigiyói hóbor nafar femili ókkole. Bangladecór zobinor uore Bormar nekra song ókkol farail de ítararé wafes férot dibálla kucíc gorér Bangladecór hókumote. Arkanor Mondu cóoror zaga zaga din bodin hámla gorí aiyér militari kounsile jet filin loi. Arkanor Cópru cóoror máze din bodin decítta ókkol morer maiyambung furi. Hóboror tofsil. Arkanor Butirong cóoror 6 lombor mahaldar máze accíl de U Suting, zennúar nam Arman buli hoó, yá uggúare Mog bagir torofóttun 26 tarík Novembor 2023-or hálotor máze nizor gudamottún honó husúri sára dóri nigiyé dé yó asé. Es U Suting Arman hoóde yá uggúare 10 mac foijjonto ódde Mog bagiye aijjó foijjonto eri nodedde ennanoddú. Femilir torofóttuno dola óibolla buli ezazot nofadde ennanoddú. Hon zagat aijjé, hoçé aijjé ennano femiliye cántir torof loi hoói nofarede ennanolla buliyóre perecanir sáte elan goríyóre aiccé. U Suting hoóde uggúa Arkanor Butirong cóoror musolmanor lou dito de éçe bútore ukkara accíl de ennanoddú, ar 1 lombor mahaldar eskulor komitir ukkara accíl de ennanoré yó zana giyé. U Suting Arman zennúa Momon Tingor fua, yá uggúa hár dórmor maincóre ador gorí zaito de uggúa manúic, ibáre honó husúri sára Mog bagir torofóttun dóri nigiyé de ennanoré yó uggúa Mogor torofóttuno elan goríyóre aiccé. Endilla Mog, Hindu, Musolman hár dórmor maincóre ador gorí zaito, yá uggúa forakai nogoittó endilla uggúa maincóre kiyólla dóri nigiyé hoiyóre yó perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Endilla Arkanor Butirong cóoror 4 lombor mahaldat mastori goré de Cófika hoóde yá uggúar zamai de ennanoré yó elan goríyóre aiccé. Endilla yá uggúattún Arkanor Butirong cóoror máze gudam ókkol asé, yá uggúaye ham gorí há de ennanoddú bálai torikar sáte koumolla dó decólla ham gorí zade uggúa maincóre kiyólla buli Mog bagir torofóttun dóri loizaiyóre háñzai félaiyé de ennanor babote yó perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Zoldittú zoldi eri de félaibólla femilir torofóttun elan gorí ailé yó aijjó foijjonto Mog bagir torofóttun eri diyé de nái de ennanolla buliyóre dec duniyait asé de Rohingya lidar ókkolor hañsé elan goríyóre aiccé. Endilla Arkanor Butirong cóoror U Suting hoóde uggúare nosiné de manúic nái, kiyólla hoilé uggúa boro elómdar de ennanoddú, ar Momon Ting hoóde uggúare nosiné de manúic nái de ennanolla buliyóre bafor nam dóriyóre hóborganoré ARC máze zanaiyóre aiccé. Yián óilde Arkanor gorónor bútoror riport. Arkanor zaga ókkolor máze din bodin Mog bagi loiyóre, militari kounsил loiyóre hámla ókkol gorí aiyér de, íbar máze Mog bagi loi nofaronor zoriya beca beci nekra song ókkol Bangladecór zobinor uore dáiyore giyé de, endilla nekra song 123 zon noré Septemboror 29 taríkor hálotor máze wafes férot dibolla buliyóre Bangladecór torofóttun elan goríyóre aiccé. Endilla militarir torofóttuno dóijje de Bangladeci manúic 85 zon maincóre yó wafes eri dibo hoiyóre yó Bangladecór hañsé militarir torofóttun elan goríyóre aiccé. Endilla Bangladecór zobinor uore aiccé de Bormar nekra song ókkolore hefazotor sáte nizor decót wafes férot diyóre aiyér de ennanoddú. Endilla Bangladeci manúic ókkol Bormar militarir torofóttun dóri laikké de tarare sáza maf diyóre 85 zon foijjonto Bangladeci maincóre yó eri dibolla buliyóre fáisala ókkol goríyóre Bangladecór zimmadar Muhammad Salahuddin oddú endilla Bormar militarir zimmadar loiyóre mocuwara goijjé de ére elan goríyóre aiccé. Yián óilde Dhaka Tribune riport. Arkanor Mondu cóorot asé de zaga ókkolor máze din bodin Mog bagiye hámla ókkol goríyóre aiyér de ennanolla buliyóre militarir torofóttun jet filin wai baró loiyóre din bodin hámla ókkol goríyóre aiyér de yó asé. Septemboror 29 tarík binnar thaimor máze Arkanor Mondu cóorot asé de Nakaka 5 de ennanor máze beca beci hámla ókkol goríyóre aiccé de ennanoré Mondu cóorottún elan goríyóre aiccé. dé. Endilla 29 tarikor din hámla ókkol goijjé dé eçé Nakakar ateface accíl dé zaga ókkolor mazé yó 30cwá 40cwá foijjonto bum ókkol maijjé dé ennánoré yó elan goríyoré aiccé. Bum ókkol, drum ókkol maijjé dé íbar mazé cuezat asé dé Rohingyar farar gór ókkoló furi giyói dé ennánoré sugói deikké dé endilla Rohingyar hórkoti uggúaye elan goríyoré aiccé. Endilla Mog bagi ókkolóre marer buli hoiyóre din bodin military torfóttun uottún jet plane loi marer dé eçé Rohingyar fara wagera mazé mari Rohingyar górbari sái zargói dé ennánor babote yó Mondu cóoror Rohingya ókkolé beca beci dhoror sáte mukabela ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Endilla Arkanor Mondu cóorot asé dé 3 mailor Nakaka 5 oddó, Noiyafara oddó, 3 mailot asé dé Watalifara oddó, Cueza oddó, endilla Latafara oddó, Dholafara oddó, Mondut asé dé endilla Kingdom fara ókkolot oddó, oinno zaga ókkolot asé dé manúic ókkolottún ehónor thaimor mazé beca beci perecanir sáte mukabela ókkol gorí aiyér dé. Kiyólla hoitó saádde óile Mondu cóorot asé dé Mog bagi ókkolottúno marer, military torfóttúno jet plane loi marer dé nalala buliyóre perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Mondu report. Arkanor Cópu cóoror Uthim fara hoó dé enanor decítta ekzon zadde thaimor mazé main bum fúçonor zoriya moot óiye dé enanoré Nirinzara mazé zanaiyóre aiccé. Moot óiye dé íba óiye dé Kumabon Cin, zena 25 bosór umor óiye dé enanoré yó family torfóttun elan goríyoré aiccé. Endilla Arkan raijjor mazé military torfóttun buágerai laikké dé main bum ókkolor mazé din bodin decítta ókkolor théng foronor zoriya gar haiya lussan ói zargói dé oddó, noóile moot ódde oddó, noóile théng siri zargói dé enanoré yó elan goríyoré aiccé. Endilla Cópu cóoror mazé Mog bagi loiyóre military council loiyóre ocánti ókkol ói aiyér dé enanolla buliyóre military torfóttun main bum ókkol buái laikké dé eçé decítta ókkol mas wagera saite zaite oddó, bazar wagera zaite oddó, totar hari tuaibólla zadde thaimor mazé din bodin decítta ókkolorttún main bumor cíkar óiyoré mootor mukabela gorí aá foredde enanoré yó Nirinzara hóboror mazé elan goríyoré aiccé. Endilla aró dhékor torfóttun Bangladecór kemot asé dé Rohingyar fuain ókkol mas saibólla buli Laldiya hoó dé eçé zadde thaimor mazé Mog bagir torfóttun main bum ókkol buái goré eronor zoriya main bumor cíkar óiyoré Rohingyar hórkoti ekzonor théng siri giyé dé enanoré yó Unciprang Rohingya kemottún ekzone elan goríyoré aiccé. Endilla Rohingyar fuain só beca beci manúic ókkol mas saibólla buli zadde thaimor mazé endilla din bodin main bumor cíkar óiyoré Bangladecí maincóro lussan ódde enanoré yó elan goríyoré aiccé. Endilla Mog bagi ókkolor torfóttun Arkan raijjor bútore Rohingyare hótom gorí felaibólla buli din bodin kucíc gorí aiyér dé enanoddó Bangladecót Bormar címat asé dé Laldiyat foijjonto main bum ókkol buái buái Rohingya ókkol lussan óibolla buli Mog bagiye kucíc gorí aiyér dé enanoré yó zana giyé. Yián óiye dé Nirinzara Bangladesh report. ARC News ore soya, funoya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.